Ah si, ci si, si, si si, si è possibile, no? Vaffanculo, figlia di puttana, l'ho vista arrivare sei un pezzo di merda, avanti, avanti su, Io non mi muovo, non mi muovo dai Prova a muovirti tu E muoviti Non ci provare stesso Ma dici a me Ma dici a me Ma dici a me E con chi stai parlando? Dici a me Non ci sono che io qui Dì ma con chi credi di parlare tu? Ah sì Eh Va bene